Kalau dengar suara burung hantu malam-malam, banyak orang langsung takut. Katanya itu sih pertanda kematian. Apa benar ya? Di banyak budaya, burung hantu dianggap simbol kematian karena aktif di malam hari. Suara mereka terdengar misterius dan jarang terdengar di siang hari. Padahal sebenarnya burung hantu hanya sedang berburu tikus dan serangga. Mereka justru membantu manusia menjaga keseimbangan alam. Bukan pembawa sial, tapi penjaga ekosistem. Kamu masih takut sama burung hantu?